Guai, dena i lasak sung tawntung in ah Pasian in ka lungsim nakpi takin hong lawnna khat om in, Topa ding ni bang i suahtak pen hampha kisa mahmah ing. Tu laitakin Nigeria khawngah mi hih bangin ah suakta takin om thei loin a tul a tul ah mi kikap lumin cih khawng i muhte ei, mi nong muhna ei a genthei mahmah ang mu dinga, a hehpihhuai mahmah ang mu dinga, ei i sungah i suahtakna bang a pualam zang thei in, America gam sunga dinga mi in a lam inn nuam mahmah sung khawngah thahna thuak het lo a lungdam takah i om theih khawng Topa hang i cin ngaihsun hi. Nakpi takin ah lungdam hang. I Pasian hong itna thupi, thupi sa mahmah hi. Pasian in ei ngaihtuah mitsa hi. Topa thupha i sante tam mahmah ahih manin, a thupha khawng tawh i lungkim khak dinga, hong piapa Topa khawng tawh i kigamlak khak ding tua dahhuai sa hi. I sanggampa, tuni a hun zangpa bang, a pu a pa khang vua amau America om hi in, ei sang nangawnin Topa hong itna thu, Topa hong hehpihna thu bang pulak uh teh. A pa pastor hi in, a pa gei bangah a om ciang nungin ah Siakap Tawng tawh NABF meeting ka va kah uh a Dallas ah. A pa gei bangah om ciang, a pa, amah leitung bup a lian pen ahi ve. A pa pawlpi khat a pastor ahi ve, Dallas ah. A pa gei a om teh, a pa van bang tawisak lengleng in ah, a pa zahtak mahmah cih ka muh teh, Zomi khangno tampi tak America i tun zawh zong kum 10 pha nai lo a, nu le pate ihmu thei lo a koih tampi mu man kha i man ka lungsim na mahmah hi. Mi a khang a khang a omte zong a nu a pate zahtak mahmah. Ei bang cia khangno pawlkhatte in nu le pate i zahtak dan khawng ka tuat teh, mailam ciang Topa nong hehpih leh ZBCN a Youth Conference khawng i bawl ciangin, koici leng innkuan sungah Topa hoihna mu ding, koici leng i nu i pate zahtak ding cihte gen tangtang dingin ngaihsun ing. Nu le paten mangpau thei lo, taten mangpau thei in, pawlkhat bang ka khualzinna khawngah tate hopih dan khawng ka tuat teh, USA na tun uh, nu a dingin bethuai kei se bawk a cih pawlkhat om mawk hi. En hi gam i tun pen innkuan nopna dinga tung hi hang, nupa nopna dinga tung hi hang, ute naute. Innkuan sung khawng, inn lamah lo i khawh lengleng lai-a ki-it mahmah. America khua i tun tak ciang sum le pai vai khawngah nupa kitawng kikhen, zumkong mangkong kitun tampi i om khak, zangkhial lua kisa ing. Tuni-in hih bangte Topa in eite tua bangin hong siam kei hen la, America i tun pen innkuan ki-it semsemna, nupa ki-it semsemna, tate khawng in nu le pa zahtak semsemna Topa in hisak ta hen. I hun zangpa bangin khang nih khang thum ei pawl hi lai om hi leng, i bangci tam cih ka ngaihsut teh, hih zah a pilna sang nei a, hih zah a za lian a, a pa zahtak dan lengleng khawng ka muh ciang, Zomite in cintak hi ci-in ngaihsun ing. Tuni-in ah midang, mundang mualdang bel kuamah sai zo kei mah ni. ZBCA gam sungah om innkuan khempeuh innkuan khat bang hi hang. Den ciangin ah i ta i naute innkuan nuam, naupangte pil semsem henla, nu le pa manglai mangpau malkhat zong a thei lote, i tate hong pil semsem henla hong zahtak semsem dingin thu gen ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in hong hehpihna, hong makaihna Thupi sa ing, namtui sa ing, lungdam hang. Topan thupha hong pia inla, tu zawh kum 100 dong ciang nangawnin i gamah i ki-itna, saphei saliak i nekkhopna, khuanawl mualah saman khat, samual suak khat om leh i khuazanga i sikkeu tawi lai nusia i delhna, i kipumkhatna, i ki-itnate Topan hih gamah zong hong gahsak semsem ta hen. Nakpi takin lungdam in ka lungsim sungah Pasian hong itna, dena i lasak sungin ah Topan hong lawng luaih manin ka khualzinna USA gam ka zin kawikawi ah innkuan kitam khawng, a pan la Mangpau thei lo, a nu la Mangpau thei lo, tate high school bang manteh, a nu a pa ho dan khawng, a simmawh bawl dan khawng ka muhteh, ka lungsim tua in hong lawng luaih manin tampi tak a kizom kha hi maisak un. Tua teng a pian loh nadingin ute naute, a khang a khang a tuate a pian loh nadingin hih banga Topa maipha zong khawm lingling hiang ci zong gen nuam ing. Pasian thu lo buang hong hek zo ding om kei. Pasian thu lo buang hong puah zo ding zong om kei. Pasian thu lo buang innkuan hong kilemsak zo ding zong om tuan kei. Tua ahih man tunin Jesu sungah i nupa in, innkuan in, i khuazang in, i gambup in, i minambup in i nuntak leh hong palsak zo ding Jesu om hi. Hong manphasak ding Jesu om hi. Hong limcisak ding Jesu om hi. Topa inn sungah kisuan mite Topa huang sung palh ding hi ci mawk hi. Tuni-in ah Topa in tua ding thupha hong pia ta hen aw.